Umaga na! Morning hirit na sa DZGB. Kaiba, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Doktorin. Morning hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga, mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan. Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kaya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige daw, Jing. Ariyahe daw, Jing, kisaro sa nadya na good. Good morning. Sige daw. Good morning. Good morning. Patugtuga daw dyan so pangrimati ta. Yan. Yeah. Sabay-sabay. Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Informasyon, Consuelo Barreta, sa DCGB makukuha. Isyong seryoso o Kaduratan, kay Henry M. ang bida dyan. VP Henry, Henry Nakainom ka, Maceda, Noy. siya ang the best. Walang Again. iba. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on. Tutok lang sa DZGB, uunagas tabanggi, magkape kita with BP Henry. Yes, the best. Henry M. in The morning, Henry M. sa hapon, Henry M. the morning hirit, Henry M. sa pinky on. Tutok lang sa DCGB. Uunagas tabanggi, BP Henry ka DZGB, and I know me. Good morning, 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 good morning. Ay salbata na sala, paso napindo tao. Hindi pala kaya daw ako. Girungan niya ako ibang tuno kay ni Oni. Oni ang gusto kong saro, nene. Oni ang gusto ko. Merry Christmas po! Merry Christmas! Mga tugang 27 ngunyan ka Nobyembre, kami po nagalaam na kamugabos nasa marahay na kamugtakan sa mga oras na ini. Librido po sa anuman nakapahamakan, aldaw na Miyerkules ngunyan. Good morning na Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga Bicolano sa inman na partikan mundo. Yes, yo! Chief Ramer Tanayan sa tuyang partner sa Technical Department sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunyan na pag-aaga sa panginginot niya ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Hello, good morning. Hello, good morning po. Good morning, ma'am. Nasa travel ka po? Ano po? Nasa travel. Latosong ko, kunot ng kwansingit mo. Morning. Good morning, happy lang. Recess na po ako. Ayo, okay. Sarawayon. Sorry. Good morning. Makaramuno na kurusingon ko ang singit kan babaying ini na. Ay, ngayon Mr. Maceda, nasa abroad ka ngayon po, nasa travel ka, atab ka ngayon. Garuyo ni, gariman ang ganiyo, Ma'am Ruby, Good morning, Ma'am Ruby. Nasupugon kaya aga Ma'am Ruby kasapon, kaya binawi-bawi ko ngunyan, Ma'am Ruby, good morning, Tabi. Kumusta ka? Ayos ka po? Good morning na.
Tunungan mo tabi di pagkanta mo, tabata uraw na, tapos garibuyong na. Giring nga nakainom. Good morning, naatab ka. Uy, Chapuring. Maray na agad, Chapuring. Natangaralasyon ka mo. Giring ngaralason man ka mo, mana. Chapuring. Maray na agad tabi dyan sa Bitano, Legazpi City. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Good morning, tabi. Dapat para sigurado, Henry M. talaga, pirmi ka mag-abroad. Iniman, sarawan iniman na. Good morning, tabi, mga morning heriters. Okay na po tayo dyan. Sabi ni Pading Ray, Sagabos, good morning, Sagabos, sapagkat ang ugat ng lahat ng kasamaan ay pag-ibig. Salapi na dahil dito ay tumiwalag ang ilan sa pananampalataya na naghirap ng kalooban dahil sa natamong pasakit. 1 Timoteo 6:10. Salamat dakilang Panginoon. Yan. Good morning, tabi. Pade, maray na agad tabi sa imo, ha? Kumusta na lamang, pade, ang sa imong pagmata? Ngunya na pagka. Basahan ko kamo kirawit-dawit. May pinadala sa kuya si Pading Ray, ha? Ang titulo, Dai Paghanapa ang Kaugmahan sa Iba. Yan. Magkarigarim sa title pa sana, ha? Gari sa title pa sana, maka-excited na, ha? Himala. Latasan kayo. Maaga ka ngayon yan. Sabi, nasupog ka pa man na dati ka man late, baga ano. Latasan ko yun na. Manasarawayon ini. Oy, good morning, tabi, probinsya Canalbay. Mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Kumusta ka mo, gabos? Kami po naglaom na kamugabos, mga tugang nasa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Merry Christmas po! From the bottom of my heart, wish you a Merry Christmas. BPN, I love you po. Sain ka nag-agi kahapon pag-uli mo? Deko po na-try sa Peñaranda Street. Paki-appreciate po kang duwang PSO na nag-asikaso po kang traffic sa may Caltex po. Pag-uli ko before 6 p.m. Sibot-sibot pasinda. God bless iyo migo. So mga member kang PSO ta dyan, ha. Congratulations, tabi, salamaton. Mga maiguson magtrabahoan sa tuyang PSO ngunyan. Kaso hapon, order di ang traffic sa may St. Agnes, ha. Good morning, tabi, sa mga PSO natin, ha. Buda sa mga iba pa nyato na mga otoridad na mahigos, tabi, na nagmamando kan traffic. Tama si Jeril na Aranya, kan sa iya, tabi na observation. Yes. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Again. You a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Natanong tumugmaon daw ako ngunya. Natanong tumugmaon daw ako. Gari magkakakwarta ako ngunya na aldaw. Gari magkakaigwa ako ngunyan mga tugang kwarta. Ang aldaw na ini. Gari solve kita ngunya. Gari solve kita. Gari doon ako matama ako sa luto. Mataya daw ako taon-taon. Mataya daw ako taon-taon. Ilingon ko daw kung ano ang pahit. Good morning. Day ka talaga pwede magprograma. Day ka talaga pwedeng day magprograma. Dako naghahanap sa iyo, BPN. Salamat po, amigo. Ano pa daw ang ibang maray na Pasko, adi? Ano pa daw ang ibang maray na? Ano daw ang ibang maray na? Ay gusto ko so kanda mo daw so Mary's Boy's Child. Pigipilihan ko ining music para sa Kwanta Morning program. Mary's Boy's Child. Gari nga hala ko na tailingon ta daw. Okay. Yes, magayon na mga Pasko na di. Yun na pala. Yun na pala ninang pigasabi talaga na 2025 na adi.
Madali na mga tugang mag 2025. Ay, naiko. Dara kulang Ralansian Festival na. Ralansian nga Festival 2025. Ralansian na. Forevermore. Gary, nakapamaho ka po kaya? Dai pangani migo. Gidai pa ako pero gani okay man. Maugma ang buhay. Basta pero sa nakita maugma, magapara problema kita. Magapara problema lamang kita. Okay. Mga tugang, mga tugang. Buena manong bareta, mga tugang sa Morning Hirit. Aramon tanawan mga buena manong istorya sa GB. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Buena manong bareta, mga tugang in the morning. Digdi po sa DCGB. Ilingon ta daw ang mga nangingenot na mga bareta, mga tugang sa Lado Nacional. Congratulations Tabi Barangay Dapdap. Minidbid mga tugang ang Barangay Dapdap bilang 100% smoke-free barangay. 100% smoke-free barangay. Sinabi ni Punong Barangay Glenn Barcelon, mga tugang na iyon nakaresibikan sinabi ng ONDRA sa Legazpi Garden Hotel Convention Center ang leadership tabi kang smoke-free committee sa paagi ni Mayor Alfredo Garbin Jr. Pinag-recognize ang mga barangay na iyo po mga tugang ang nanginginot may kinaraman sa pagiging number 1 sa pagiging smoke-free. Barangay Hall. Bawal ang sigarilyo sa Barangay Hall. Yan. Ayan ha. Congratulations Tabi. Mga taga-barangay Dapdap, Legazpi City. Yes, kamuna ang tunay. Good morning ha. Congratulations Tabi, EVP Glenn Barcelon. Mientras tanto, ang diocese mga tugang kang Legazpi nagpasalamat sa lokal na gobyerno kang Malilipot Albay na sa ilang aksyon para makontrol ang ilang aksyon kontra mga tugang sa uncontrolled kontra sa day makontrol na quarry operation asin substandard project sa probinsya kan Albay. Napag-araman na iniansaro sa mga nahiling na kausa kan massive flooding kanuminaging krisis asin pipito. Sa sinabi ni sa letter kang na pinaluwas ni Mayor Sinin Bulante sa Mines and Geosciences Bureau sa Bicol Regional Director Guillermo Molina, ang surat nagsasabi mga tugang na marik nagrequesina ng geological survey sa hazard study kan Bulawan River na iyo po nga tugang on-site kan quarry operation sa Malilipot Albay. Sa endang sinabi na iniparte kan sa endang simbag sa pangapunan kan diocese mga tugang para sa siring na bagay. Oy, congratulations the best ang lokal na gobyerno kan Malilipot. Kamu na ang tunay dyan. Mabuhay po. Mabuhay. Mga tugang ang lokal na gobyerno kan Malilipot Albay. Mientras tanto, mga tugang may 30 ade pa nang ganahali ang COVID jing ade pa nang ganahali ang COVID siguro ining mga nagaparaturo-trang kaso nagapara abo-abo jing gani ando dako gari ko niyan tanata nag-uro lakit jing ade oy may 30 bagong kaso kan COVID-19 sa Bicol region may 30 bagong kaso kan COVID-19 sa Bicol. Mga tugang igong saro sa Bakakay, Cam Norte, 28 sa Camarines Sur. 30 gabos ini. Sa ngunyan, igwa po 848 active cases ang COVID sa Bicol. Talaga? Gari baga, dahil talang naririparo. Dahil talang mga tugang naririparo. Imagine sa Bicol, igwa kisobra 800 tabi na aktibong kaso kan COVID-19. Mientras tanto, nagpuo naman mga tugang ang Bicol University Olympics 2024. Mga tugang na iupuan madara kan mga delegado sali sa mga campuses kan Bicol University. Ini po may tema na Harmony and Diversity, Celebrating Our Shared Humanity. Kunahin ang event mga tugang ma-feature kan mga
delegado kan Buyueños hali po sa iba-ibang mga colleges and campuses kaini. Napagaraman po ng main event pinagigibong niyan sa Bio Campus Sports Complex digdi po sa Legazpi. Ang sinabi ni Bio President Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III, Vice President for Academic Affairs and Director Auxiliary Services Dr. Maria Julieta Bores, Deans and Directors and Knitting Personnel na sinda mga tugang ang mapartisipar may kinaraman sa siring na bagay. Oy, good morning. Good morning, tabi mga morning heriters. Yan, ha? Okay, oy, may good news kita Mababa da tabi mga tugang ang presyo kan kuryente ngunya na Disyembre ay tunay man ini, ha? Mababa da tabi mga tugang ang presyo kan kuryente ngunyan tabi na Disyembre o singil kang kuryente para sa bulan na Nobyembre. Ang magiging kilowatt per hour sa mga konsumidores magiging sobra sa 9 pesos. Para sa low voltage consumer sobra 8 pesos, mantang high voltage consumer 6.4 pesos kilowatt per hour. Kilowatt per hour. Yan, ha? Sa ibong nalado, ang mga nasa Isla Tabi, sobra sa 11 pesos ang kilowatt per hour, mantang ang low voltage na sa sobra sa 10.4 kilowatt per hour para sa mga konsumidores. Yan. Ipinag-attribute kan aliko mga tugang ang power rates o an increase kan power rates to higher prices in wholesale electricity spot market. Aha, nagbaba daw. Okay, good. Makadit lamang. Igwa lamang mga tugang kidiit, Igwa lamang tabi kidiit. Alright, bueno. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang BSP Legazpi, nagpatanid sa publiko kontra sa mga peke na 1,000 piso bills. Yan, ha? May mga piki tabi na 1,000 piso bill. Sigon mga tugang kay Legazpi, BSP Legazpi Branch Area Director Alvin Bermido na mag-ingat daw tabi ang publiko dahilan sa naggalalakop ngunya na mga piki na 1,000 pesos mga tugang sa Bicol Region. Yan, ha? Ingat-ingat tabi. Yan mga tugangan, mga buena mano niya tong bareta in the morning. Digdi po sa DCGB. Ngunyan po nga daw. Buena manong bareta sa morning hirit. Magayunon man talaga pag naatam. Na-inspire kaya ako, Jake? Kaya ako nag-atam ngunyan ta. Igwa akong nahiling na survey result para sa 2024. Garing depan sa mo sa official na kopya. May nailing akong survey result tabi. Padagos sa number 1 ang DCGB. Padagos sa number 1 tabi ang DCGB sa EM band. And OKFM Legazpi. Iyon na po ngunyan ang number 1 sa FM band. EM, DCGB EM, and OKFM. Congratulations tabi. Sendo. Iya po? Sige. Bigalat mi kaya kudi. Bigalat mi sa resulta. Mahal-mahal man ang pag-subscribe po kayan. Mga tugang kaya uto. Pero may nahiling na ako. Iba na akong nahiling tabi. Para sa survey kan 2024 tabi. Congratulations tabi. Salamat sa sendong padagos sa suporta. Kamu tabi ang number 1 na mga paraan tabay mi. Didi po sa DCGB. Salamat na maray tabi sendo. Buda so OKFM, yun naman ngunyan ang number 1 na FM station, mga tugang sa FM band. Yes, alright. Good morning. Dawaday mo ako binigyan ng load pero DCGB pa rin ako habang nabubuhay. Walang mintis. Aki pa ako DCGB na pamilya ko. Yan. Okay, sige po. Bakit? Nangako ba akong bibigyan kita? Suplada ka ngayon. Ano, November o December? Mababa tabi. Ay, halat ko na. November? Subilda mo yan? November? Ano ang sabi digdi? Subilda. Basta. Ano sabi? Sabi kan Bareta o basahon ko so headlines. Ito. Dawagan do. Power rates is slightly mali palang pagbasa ko. Pangyari. Power rates is slightly up this November. Ma-increase pala. Pangyari sa maringan ito may nagabot. Pangyari sa mga baka. Nagaparaluya ka na ngayon, oy. Pangyayari. Ito. Ulitin ko ha. Residential and low voltage consumer will see a power rate increase of 0.3560 per kilowatt hour.
Sorry po. I stand correct. Marigal, tamay nagapot. Ano nga yan? November o December mababa? Sala po pala sa pagkabasa ko, malangkaw palang kidiit is slightly increase. Ma-increase pala pangyari sa maabak. Kung sabihin, Jing, subiltang niya na maluwas para sa aling November to December, halang-malang ka naglangkaw tabi ki 0.3560. Yung man ang gaday ko tulos na sabutan ka so bago. Nasabi kang Aleco, ang Aleco it attributed the increase in power rates to higher prices in the wholesale electricity spot market, OESM, the main source of electricity in the province of Albay. Maringani talaga puto, mapasala kita. Salamaton po tabi sa nagklaro. Nag-clarify tabi. Ulitin ko lang i-correction ko sa kuyang sinabi. May slightly increased tabi mga tugang sa singil kan kuryente. Kaya day ka mo day ka mo tabi day tabi ka mo magngalas. Kung nata mga tugang tadap na igwaki malangkaw, ang bayadan nindo tabi ngunya na bill tabi sa Disyembre, mga tugang para sa ang bill tabi sa Disyembre na yon hali sa bulan kan bakon alibawa ang bill baga para sa Nobyembre piga tao jeng Disyembre ade. Tama jeng, tama. Graro kayan, tama? Yun Maringat, tambay naggapot, pangyari. Iya po. Salamaton po Okay na. Bueno. Henry M. in the morning. Ramon tadaw mga tugangan mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Hay na nga ni so mga Christmas kudigding stingers sa kuya na madali lang tagari. Palaog naman ang Disyembre, magamit na kitang tararananan. Yan. Jim, kami Jim. Yes, Pipi, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong baret by the way, taod-taod, mapashare ako dyan sa MSWD sa Banwaan kan ginubatan. Takaswa po, naghihipi na nagdulok sa tuyaan sa Runggurang, senior citizen, tabi Pipi, na pig-inform, may nagpa-fill up sa iya, sa AKAP. Di nagpirmaman sa AKAP for a form sa pagtubod na makakakuha siya kan 5,000 kantidad. Nagpila magpun aga takaswapon sa schedule aga nagudto day nakapangudto na sa pila labao ng pila naghapon umabo yung nakanto siya duman sa linya sa table day man nga ka makakakuha nagparanap sungaran. Inda ko na anak kabugtak man sa nangayadigdi, apelyido, sa middle name, tapos sa family name mo. Wala first name, napauno. Nagparapila ka nga lawigon mainiton. Common sense. So naglista, nasa forma, so nag-encode kayo ni sa computer. Napauno, dahil lamang inasikaso. Dahil nakakuha sa gurang. Problema baga. Yun Dahil pigara si kaso an kompleto sa forma, pinilapan. Pagabot na dyan sa MSWD. Middle name naman sa nangayaan ngaran. Nagabawasan ngaran? Wala so ngaran? Paano na ito? Yeah, okay. Pangyari. Problema. Problema. Sa mga dagdag niya tong barita, Bibi, sarong 8 anyos, si Mark Jeros Albert kan barangay San Isidro Uwas, an marepresentar kan Uwas asin sa tuyang nasyon, laban sa iba-ibang nasyon para sa kawat na chess. An Asian Chess Tournament gibuhon sa Disyembre 1 sundo Disyembre 11 ngonya na taon sa Thailand kung saan bilang may abilidad sa siring nakawat kusugbot na nagdulok ini sa lokal na gobyerno tangani sa nang maipnoanan sa iyang pangipuhan sa natural budget
partikular sa pagpasiring sa Thailand kung kaya nagdulok ini sa alkalde Canuas kay Mayor Domingo Escoto para maghagad din asistensya pinansyal. Pigtawanan man ini VP dahilan sa paglaom na talagang porsigido an aki isa sa iyang sa iyang laban duman sa Thailand. Matatandaan ang luwas namimidbidan dahilan sa igwa in mga gifted na mga aki sa kawat na chess kung saan matatandaan si Vince Operiano kan barangay Busak. Pinadaraman ini sa Thailand kaya ito nag-champion sa Thailand sa kawat na chess kung saan maski por paano na irerepresentar kaan na mga aki na ini an sa tuyang an banwa, an probinsya, asin sa tuyang nasyon. Sa ngunyan, an 8 anyos na si Mark Geros Albert, balon man kay ni, an paglaom na pag-uli niya, makukuha niya an pagiging champion sa pakipaglaban sa kawat na chess kontra sa iba-ibang mga nasyones. Aha. Yan ta, BBP sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Mientras tanto, nasa linya po si Palingal Armario. Good morning, Palingal. Kamin. Morning, pade. Tulong beauty queen an minidbid dinawanin onra kan sanggunian pandalawigan na mga albayana. Enot si Miss Jane Isabel Vilasano na naging Face of Beauty International last September 19, 2024 daman sa Taiwan. Ining si Miss Jane Vilasano, taga Malilipot, naging nag-receive ng People Choice Award. Naging Best in Swimsuit as in ibang minor awards. Minidbilian kana sangguni ang panlawigan sa pagin resolusyon ni Board Member Attorney Melissa Badesa Armedilia. Paandua na binistoan tinawang honra para sa Albay iyo si Miss Ana Catalina Kaufman, taga Ligao City, na nagiining Princess of the Universe last September 29 o niya na taon duman sa Paris, France. Nagi siyang second runner-up man. Ang pantulong beauty queen unique ini si Elton Bicchio. Elton Bicchio pade. Naging beauty queen ini taga Bakakay. Siya naging Bicolandia. Miss Gay Bicolandia. The best. Congratulations, B. Elton. Itaas ang Si B. bandila. B. Congratulations. B. Yes. Elton Bicchio. Congrats. Nakula akong pati ang lawas ka ni Isa Elton. nag-sponsor ka yan. Dahil ko, dahil man sinabi, kasi nakula akong ng lawas niya. Sabi nga ni, mga kalawas-lawas ni Derek Edwin. Ay! Talaga? Kalawas-lawas ni Derek Edwin. Yes, Sabi, lulaon, Peralta. Pero siya talaga ang the best, Miss Bicolandia. The best. Elton Bicchio, Bakakay. Miss Gay Bicolandia. Yan. Siya nag-sponsor ka na board member sa pag-recognize, tenda? Si board member Abadesa. Okay. Pero pig request ni board member Pig, gabos man nag-second. Mga pagkatapos kaya, Mr. Chairman, I move ngayon that this resolution be approved. Masa, siya nag-second na board member. Dahil naman ki-resolution, binasan man lang binasa man sana. So, award. Okay. Dahil man pagkatapos ngayon, ano yan, kan pagbasa ni Abadesa, dahil man ngayon, nag-task ka mag niya. Second, wala man. Naima.
si Acting Vice Governor Ray Bagais, hiningingan si board member Siam Ismael. Duman ka na ngayon magtaning kay Elton, magpa-picture. Ako ngayon, digdi ngayon ako sa Miss Jane. Si Miss Rana. Baka pag una, kumasabi si Vice Mayor, at the mo, si Vice Governor, ano na, at the moment, any second, Wala kung si board member siya. Buwan ngayon si Vice. Dumanda siya duman siya kay Miss Jane, saka kay Miss Ana Catalina Kaufman. Si board member Hisham Ismael. Ipataning duman kay Elton. Yan. Pero kayo no, congrats ha, makaugmahon man. Nan Miss Gay Bicolan dyan, taga Bakakay. Oo, tapos ang advocacy niya, pinataraman siya, ipaglaban ang karapatan kan mga LGBTQ. Dapat lang. Bataan LGBTQ pala, nagkuha man na yan, K+. May plus. May plus. Totoo yan. LGBTQ+. Ano sabi yung kang plus? Ihaputa. Dapat, in-interview mo siya, Bi. Dapat mo ko ta siya. Ano ko? Actually, kulang ang LGBT, lesbian, gay, bakla, tomboy. bisexual, transgender, queer o queer ang pag-pronounce kami. Queer. So plus ang plus sabi yung kam plus kaampade. Sabi yung kam plus niyan. So mga mairintra pa. Dahil sabi yung kam plus, so dahil maako ang pagkatawo. Pag-una ko, sumag-isip-isip pa sana. So dahil maisip ang pagkatawo kung babae siya o lalaki ang puso niya. Yan ang plus. Okay. Oo, igwa pa nga ni Daaki. Ano ini? Plus. Kapod na IA. Anong IA? LGBTQ+, may IA pa. Anong IA? Intersex. Ay! Ang letter A ang gusto sabihin, so dahil pagmati sa babae, dahil pagmati sa lalaki. Ay ba man talaga ito, adi? IA pa na apod kaan. Ay di, ikaw na yan, gano'n sa mga gurang iyan. Siguro na discover iyan, pagurang na. Apunta daw kay Diwata. Walon lamang kita kay Ma'am Ruby, Buda ni Datan, mahal daw si Diwata. Tapos tunta si Diwata kung masasabi niya. Kung na-feel ni Diwata ang IA. Yan, iyo gayon. Siguro naman siya sa IA. Kurang na baga. Di naman siyang pagmati baga. IA na siya. IA. Internal. Inda. Lumang discover ang LGBTQ+. Plus, yan. Ang plus pala, hindi maako ang pagkatawo. Yes. Saan ka duman? Sa plus ko, sa minus? Ako ng pagkatawo ko. Duman ako sa minus. Ay, ako una pala. Inda. Nagulong bang Pinawan Award? Kaya lang, alawig ko na. Sunog naman. Diba na sa mga beauty queen. Yes. Congratulations. Yes. Sige sabi, pade. Yan ang mga lighter side mo na. Kano nga story, adik di sa lawas. Alor Mario, thank you. Itaas ang bandila. Man mga flag ba na rainbow baga ang flag nila, di ba? Gusto ko yan, idukot ko sa mag-sticker sa car. News Director Mar de la Cruz para sa mga headlines sa Lado Nacional. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning, Paring Mar. Good morning. Kumusta dyan? Good morning sa Banabay. Headlines ko niyan. Chain of command kan Armed Forces of the Philippines. Mantinidong makusog as inistable officer kan iriwal sa politika. Senado tinapos ang investigasyon sa Pogo. Pananaw ni Vice President Sara Duterte ng kwarta sa mga opisyal kan DepEd kinumpirmar kan dating disbursing officer. Hindi ako magtao. Ako gusto ko kaan. Nanaw pala. Okay. Pinagdang makipagtabangan ng kaso ipaapod ang duwang soldados na na-embelto sa confidential funds ni VP Sara.
pagali pa lang duman sa disbursing officer, Ano na? titaw digdi sa duwang soldados. Ah, na tapos? natin kung kayo sa itarao. Ah, okay. Sabi Okay. kang kwad kung garo nga ya salaan sistema nindo. Oh. Hindi mo nga ang tanan na, oh. Dapat nga ya ang disbursing officer ang mag-distribute sa konsisema ng beneficiaryo. Ah, okay. At nga ya pigtiwala ni duman sa duwang soldados. Iyo. Di nakarelate sa mga congressman ka nananao? Sa mga congressman, di nakarelate ka ang igwang nananao? Ang kwarta dali kay Bibi Sara. Ah, okay. Okay. Alis go, sarong agent of influence, sigon sa National Intelligence Coordinating Agency. Pantang Office of the Vice President na resibinan subpina kan NBI. NBI wala pang person of interest sa pigasabing kill order ni VP Sara. Kalaban kina Presidente Bongbong Marcos, First Lady Lisa Araneta Marcos, as in House Speaker Romualdez. Michael Yang, parte kan Chinese Intel, sigon kay Senador Riza Ontiveros. Name. Mantang Kamara de Representantes, dahil pang pag-ururon, may kinaraman sa impeachment ni VP Sara. 2025 budget, pasado na sa Senado. Disbarment complaint versus VP Sara Duterte, isinumitir sa Korte Suprema. Yan. Pero ini, so, reklamo ini, kontra duman sa sabi, kukot-kuton niya subang kay ni Lakay, ni Apo Lakay. Oh. Ni dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Tapos itapok sa West Philippines. Okay. Tunay man talaga. Ayan, may disbarment case na. Pero ang sabi kang Korte Suprema, dahil pa inipig actionan mo yan. Ah, okay. Anomalya sa importasyon in bagas, kan Duterte administration, iimbestigaran sa Kamara de Representantes. Okay, so far, Pipi, yan mo sana mga mainit ko niyan. Halos minaokupar ka mga dyaryo, telebisyon, mga radyo. So, iriwal duman sa Manila. Iriwal sa itaas. Minda. Ato diyang kang POS Enterprises na napon sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Orosat Legazpi City. Basta radyo POS niyo yan, 24/7 konektado kung maski na yung load. News by Sinipo si Mardela. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mar. Good morning sa mga taga Rawis, Legazpi. Good morning, Tabi, Rawis, Legazpi City. Kumusta ka mo dyan? Sandali lang pigapudan ta mga tugang an pag-asa. Good morning. Good morning, DP. Ay, amigo. Maray na aga. Po. Jim. Good morning po. Good morning. Ay, may sipong kami go. Iyo. Ay, ano man ako kan biglang pag aktibo kang amihan. Iyo, ano? Oh. Dahil ka magpararani kay Kwan, dahil ka magrani kay, ano ini? Kay Alexis. Alexis, taba ka mo ulakitan mo. Iyo. No rin sa maduty. At yan na banggi ang inot na duty niya. Salbata naman. Pero may mamanggi mampig schedule na. Di pwede siyang aga. Pwede man gayon, pwede takaulayon so para gusto pero may siya pag-aga. Gusto ko makahuron oral daw, migo? Marahay na may inspirasyon. Natadaw na ugmahan ako pag nakakauron ko sa Alexis. Ano sa iling mo? Ikabirang sarong lalaki. Ano na yan? Garo igwa ng ibig sabihin. Matindi man ang forecast, Madi. Nag-forecast ka, Madi. Karaw man sa. Okay. Sige, migo. Onder ka na, Tabi. Anong latest ngunyan sa kabugtakan kang panahon? Yung po, marhay na aga sa mga paraan tabay para po sa update sa kamugtakan ka na sa tuyang panahon. So ngayon, klarado pa man na laog ka na sa tuyang area of responsibility. So wala pa man kitang namomonitor na LPA o bagyo sa laog kang par, pero may cloud cluster digdi sa Mindanao. So parte ini kang intertropical convergence zone na yung nga ang nakaka-apektar dyan sa Mindanao, mantang sa northeast monsoon.
apektado man ining Northern Luzon. So digdibipi sa Kabikulan, lauman niya to na mga birigla ang pag-uran, kung minsan may kaibang pagkikilat asin pagdaguldol. Pero dayman niya to yan piglalauman na mahaloy, asin dayman na piglalauman na makusog. So sa bilog na maghapon, iyo iyan ang magiging panahon ta. Kaya duman sa mga kababayan ta magpasiguro po kita kay payong pagkamaluwas kita dahil sa bilog na maghapon posible itong mga birigla ang pag-uran. So sa ngunyan wala man kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop kang Kabikulan, lauman sana ang banayad sagkod sa moderatong pag-upulkan na sa tuyang kadagatan. Asin sa tuyang temperatura sa masunod na 24 oras, pinakahababa na sa 24, asin pinakahalang pa posibleng umabot sundong 32 degrees Celsius. So ilang po na tabi BP ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ali po digdi sa Pag-asa DOS ni Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat matay na aga. Kwan Jim, diretso na makamati kita kilipot, tabi amigo? Yun na po, lalong-lalo na sa masunod na taon, mga bandang hulting pantikang Enero sundong Pebrero. Malipot. Talaga ang peak kami. Yan. Okay. Sige, amigo. Salamat ha. Ay, di kitang kwan. Ano man na low pressure na pigmomonitor, Warang weather disturbance. Sa ganyan po, wala pa man. Very good. Pero ining digdi sa baba sa Mindanao, posibleng magkaigwadig kita pagka-ITCC kaya dyan nagpupuo ng iyan ng mga LPA. Iyo, pag-arog kayo ng malipot ang panahon amihan. Oo. Okay. Sige, migo. Salamat. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Sige po. Welcome. Alright. Thank you. Mga tugang, iyan po ang latest na kamugtakan kang panahon. Mientras tanto, dumang kita mga tugang sa report ni Karen Alang, ngunyan pong alaw. Karen, good morning. Come in. Yes, good morning, Tabi VP. Good morning man sa mga paraan tabay. Pinupalpal, si Councilor Alexander Howe, si Councilor Luis Gutierrez, resolusyon kaining pag-inganyar sa mga tagsadiri asin operator kan mga tricycle, magi ng tempered automotive glass and mga windshield kan tricycle kaini pagtawdalan sa regular session kan sangguni ang panglusod kaswapon para sa mga komento. Tuminalan sa podium si Councilor Howe, bitbitan sa iyang mga question dyan sa resolusyon ipig-author ni Councilor Gutierrez. Sinabi ni Councilor Howe na dagdag gastusun paan specifically sa mga tricycle driver pag-install buo ng tempered glass ang mga windshield sa mga tricycle patadit na sa nangani ang mga pigkikirita-kita kaini sa pagkayod. Kadua, nanotarananggad kaini sa draft resolution kabugtak prioridad kaini incumbent city leadership SVP sa irarungkan administrasyon ni Mayor Pido Garbin ang pag-inganyar na gamiton asin magi ng tempered glasses ang mga tricycle kaysa shattered glasses. Kaya kwenasyon giraray si Councilor Gutierrez kay ni Councilor Howe garima at lugod na masyadong anti-poor resolusyon niyang ini. Lugod magiging anti-poor pag-ilingon ng administrasyon. Considering na sigun nga ito man sa sesyon, medyo mahal ang nasabing klasik isalamin. Naunyan, kung kay Councilor Gutierrez, aamin dala niya sa mga pigkurumentara na whereas sa resolusyon niya. Entras, inaprobaran na ini kaswapon sa regular session kan sanggunian panlungsod. Ang tabi, VP... Sabi yun, tabi, Karen, ang pinakapunto kang report mo, ang gabos na mga tricycle sa Legazpi, base sa resolusyon ni Kagawad Luis Gutierrez, dapat tempered glass na ang windshield. VP. Yan na de. Anong pagsabing temper siya? Anong tempered glass? Anong sabi yun? Nag-research ako, VP. Actually, ang tempered glasses palan, mas maibog siya. Kumbaga, mas kipukpukon mo, isusumpasa ng agad totally. Unlike tabi VP kan mga shattered glasses na iyong piggagaramit mo niyan. Gari kumbaga, kung pukpukon mo sana, kung sumalpok siya, crack sana. Iya. Ang tempered glass, iya na windshield kan auto? Ano windshield kan auto?
Yan na nahampangan mo sa mobil. Yan ang tempered glass. Kaya lang, senda ka nakakabakal. VP na tig-mention duman. O dito Medyo mahal-mahal man ang gadi yan kumpara sa salming. Medyo mahal man ang gadi yan. Senda VP tabi na tig-mention doon sa session and they tabi tanaapot iyan kay Councilor Luis Gutierrez ang siring na balay. Oh, dahil magkakimay negosyo digdi sa Legazpi. Ano yun na negosyante. Okay. O sige. Mahal man lang ganyan Mahal man. Pero actually, maray man na protection sa mga nagmamaneho kay tricycle. Tapag iyan buminangga o iyan nga suminabit yan, ang salming kan, dahil mawasak sa ampangan mo. Ang tempered glass, may ingredient na may dit na plastic. Yan sa auto baga, mga tempered glass yan. Kaya medyo may protection yan sa nagmamaneho. Diba? Although, resolution man sa napalan yan, Karen, resolution. Gusto sabihin, anong gusto sabihin? Gusto sabihin ka yan, bakuan masyado na binding, bako masyado yan na daing pwersa. Daing pwersa, posible yan nagari, sumuya sana. Sumuyan lang. Takon iyan may pwersa, dapat ordinansa ang ipinasaka yan. Bako dapat resolution. Roger, VP. Okay? Sige. Kay tabing balata, hali digi sa luwas, Karen Alawit Boy, DCGB News. Thank you, Karen. Kasabay si Boy. Ang logong nga tabi, G. Premier. Ikajing ang nakaisi, Jingkan ka, Bossing. Pamakaray ka, Jing. Ikang nakaisi, ikabuda si Boy. Ang titulo, dai paghanapa ang kaugmahan sa iba. Para daw ini sa mga mag-aragom-agom. Oy, Jerbailon, mata ka na, Migo. Migo, mata ka na. Si Pading Dodds, marata na ka mo. Good morning, Tabi sa Endo. Dagugunta daw yung rawit-dawit ni Pading Ray. Day paghanap pa ang kaugmahan sa iba para sa mga mag-aragom-agom. Salamat po, Diyos ko, sa gabos mong karahayan. Kada lambang saro, likayan ang karatan. Itaw mo po sa mo ang katuninungan. Mangibabaw sa gabos, ang pagka-minurootan. Diyos maray na aldaw, paggalang sa saindo. Mag-aragom-agom, relasyon ipasiguro. At tama na kimaray, pakusugon pang lalo. Ngaran na pagkamuot, na igwang pagrespeto. Ining sakong rawit-dawit, katuyuhan, malasakit. Bako pakikiaram, kundi kamo pipaisip. Naiwasan ang sala, nganing daing madagit. Tunay na agom sana, dapat na ipinapangirit. Sa ibang kalalakihan, ang iba dinadagusan. Sa ibang kalalakihan, na ibang dinadagusan. Yaon sa nini-nini na ang kaugmahan. Binuta na kang lawuson, kang lawason, na daay sa iyang misis, ang alindog kaya binayaan. Tama daw ang siring na pag-ugali. Kanibang lalaking yaon minapili. Si Mrs. aabuan, parang bagay na piki. Naghahanap nin iba, makatapi-tapi. O ibang mga misis na bako ng kontentado. Sa saindang agom, kulang ng serbisyo. Lalo na kung banggi, dahil ng asikaso. Nawara na kay mister ang pagka-romantiko. Yaon na kimisis ang kadakol na dahilan. Pag-asikaso sa harong napapabayaan. Bako ang onesto, magin sa itinaram. Taso kalaguyo na anlaog kang isipan. Nangyari lambang saro, kinauna kandiklom. Diit-diit ang pamilya, nawawaranin paglaom. Hirak man kan mga aking luway-luway na nagugutom. Dahil sa magurang madadarak kang tentasyon. Mga mister, mga misis na nalilibungan.
kan sa endang mga isip sa salang kagibuhan, an pakikiapid sa tuyang iwasan, bakong marhay sa mata sa Diyos kasalan. Makaukod kitang dapat saro sana, an mag-aataman kan pusong iniingatan ta. Kay Mr. kay Mrs. sana itagama, kaugmahanin lambang magagom, da ipaghanapa sa iba. Ano tabi, Chief Ramir, ang masasabi mo, Chief Ramir? Chief, anong masasabi mo? Tama, tama. Pero kung soltero ka pa, pwedeng mag-isip-isip pa. Kung may bata ka na, mga lagkalag ki iba. Tabaka bako man talaga siya ang napupusuan mo. Pwede man magtagalipat dahil sa napahalata, pasiguro ha. An mga daraga, gari arog man kaan. Di makafokus sa saro habang magkarelasyon pa. Tabaka talaga bako pa, iyan ang napupusuan ta. Humanap nin iba, asin day magpahalata sa bata niya. May mga soltero man na may kapilyuhan pa. Ang pangalagkalag, gariday ninda tituyo sana. Paminsan minaligid, may nabantiwasan pa. Kaya pakalipas kinagkapirang bulan, may naghihibi-hibi na. So mga daraga man, pakaisip-isip pa baya? Ang napupusuan mo, baka ika nasasala? Baka bako man tunay ang namamatian mo na biyaya? Baka na nagkakasana kan sa iyang itsura asin tindog na baskugon pa? Mga daraga na nagdadangog ngunyan, sultero sa nabaya ang patulan nindo. De pagpatulan ang may agom nata delikado. Baka madakop ka, remati ka sa agom kay niyo. Kamu man na mga may agom na mga lalaki, natabaya tamahan na pa kita ninibang babayi. Gusto tabaya so aki-aki pa na amparong ulit. Gusto to sa mga aki-aki pa na inaibaman baga. Medyo ang kulit niya pino-pino pa. Habo na kita sa medyo mga tugang maedad na. Tangaya mapagalo na ang pagmantinir sa iya. Awin na. Deta bata mabasa kita kay greetings. Madali lang, aramonta mo na ang report. Ali po dyan sa luwas kay iba mga tugang ang Mega Force Patrol. Ali po dyan sa luwas. Bata ini, garo ini iga kong nahiagyan kan sa nung katukaw dyan sa mobile, may notebook na kaput-kaput. Ano nga nga notebook na kaput-kaput daw kay ini? May pigilista. Ano nga may napigilista ka na? Kaya ba mo? Si JB. Ay kung nga sir, alam, pero nga, mga ngaran niya kitawag na kalista. Si JB. Ano? Bakalan, ikon da nga yaso, gari nga yaso kan baga, gari nga yaso, dirigaloan niya nga sa Pasko. Ano nga kung numero unong nasa number 1 na ngaran? Di kung nga sir na iling, basta nga ya. Basta nga ya, may nga ya. Ang nga ko, salamat kung araw kaya. Kami, Joshua. Mga pinangaki. Natan pinangaki mo? May mga may? Ha? Ano mga ihada mo? May mga may? Pwede man. Yan o. Mga pinangaki magata. Mapasko na. Ayaw man ang ano. Mas maray na ang preparado. Iyo. Tama ka man. Okay man yan? Antisipado? Yeah, sabi kang pag-asa, maabot na ngayong Pasko, ihanda ang bulsa. Oo. Kung sa misa, garo antisipado. Antisipada. Misa antisipada.
Awin na. Ay baka may nagdagog na padi madagi. Ay baka nagdagog si Father Juan sa Australia. Father Dado. Good morning, Tabi. Father Dado dyan sa Australia. Tama nga yung amigo. Ang piglista talaga. Ako din ako naglista ka. Tuom na kaya, Ang gigib ko, titoom ko na sana. Pag pirming naaagihan talaga. Oo, titoom ko na. Tapos, di, kung baga, nga ko, kung ano naman yun Kung oral daw mo nahahapitan, nga ko, nangilingan oral daw. Okay nga ya. Asin magpati, so okay ba? Dahil ka man ilingon, okay nga ya. Dahil ka lamang ilingon, taplis ang iling. Sige nga ya. Doon mo nga yan, aram ko ang arong nindo. Buenos días, señor Tony Reyes, dyan sa Zamboanga. Para inaga, amigo. Nasa Zamboanga si Sir Tony Reyes. Go ahead, Joshua. Yes, good morning, BP. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, matapos ang binuhian na privilege speech ni Konsyal Attorney Pilot Dilumen sa regular na sesyon kasuodma, nagkrear na naman ininin panibagong mainit na hururon sa laog tabi BP Henry kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Sa privilege speech kaya ka nasabi ng konsyal, hindi nagbutwa ang dakulang kahaputan. Kunata, tiga sabi, wara ng kwarta ang lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Kun kaya, may mga nagkapiringinting mga programa. Tulong bagay ang piga tawan doon ni Dilumen sa nangyari kaining privilege speech may kinaraman sa kawaran pon lokal na gobyerno at sinang pigasabi overspending. Inot kay ni Tabi BP Henry kung matatandaan sigun ki Dilumen. Iguanan implementar na proyekto ang lokal na gobyerno itong Arangkada Banwa Mobile Clinic. Dari paro ka nasabi ng konsyal susugto sa iyang privilege speeches o ba na haloy na ining day na nagadadalagan, day na nagtataong serbisyo sa mga barabarangay kan munisipyo kan Daraga Albay. Sigun kaya Dilumen, day man ki ibang logical reason kung nata mapundi ini, kundi day ng kwartang pang sustenir. Ikaduwa sigun ki Dilumen, so software na pinagamit kan lokal na gobyerno para sa digitalization o digitalized process kan mga transaksyon kan lokal na gobyerno. Ang dating pinagamit kaning software sigun sa konsihal, ining e-tracks na pigaapod tabi BP Henry, na sigun sa iya, iyo man ang haloy ng pinagamit kan lokal na gobyerno digdi sa syudad kan Legazpi. Ang e-tracks na ini, minakantidad min 250,000 annual fee na kumbaga subscription fee tabi BP Henry. So dun si Dilumen, normal talaga sa mga siring kaya na software na igwanin na bayad ang pag-subscribe kan sarong lokal na gobyerno. Nangalas ugaring ining konsyal, kan mag-attender ini sa sarong committee hearing, may kinaraman sa investment code kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay ta na diskubre na pinundo na so paggamit ketong e-tracks worth 250,000. Dakulang kahaputan ni konsyal kung nagkuaki bagong gagamiton na software ang lokal na gobyerno na may nakantidad na 25 million pesos. Dahil man ngayang problema sa e-tracks, haloy nang pinagamit kan mga darakulang syudad. Pigtawang ehemplo kayo ni haloy nang pinagamit kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Ang Daraga ngaya, na kung totoson, kung ikukumparaan mga transaksyon kan Legazpi asin Daraga, medyo halang ka, medyo mas dakol ngaya ang sa Legazpi, pero nagagana rin matanos ang e-tracks. Ang lokal na gobyerno kan Daraga, nata ngayang nagpundo sa paggamit kan e-tracks na kantidad 250,000, pero nagbakal ko panibago na kantidad 25 million pesos. Pangtulong tigpunto ni Dilumen sa iyang privilege speech. Ining operasyon kan sarong kooperatiba na nagpagibo as nag-operate nin terminal digdi sa barangay Kimantong sa munisipyo kan Daraga Albay. Napigasabi ni Dilumen, ang lote pagsadiri kan lokal na gobyerno. Pero ang operasyon kan nasabi ng kooperatibang ini, rent
free. Dahil nag-iingkampaan lokal na gobyerno. Anapot kay ni kung paanong nakapagpakonstruir as nakapagpadagos ng operasyon ang kooperatiba na dahil man ki magkakanigo umanong resolusyon na nag-agi sa Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Tulong department head ang pig call out ni Dilumen, pig call so attention kan treasurer's office, budget office as ang municipal accountant na maipaliwanag kung ano talaga ang totoong istorya, ano ang totoong nangyayari sa lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Asun kung dapat ipaliwanag kung talagang totoo na wala ng kwarta ang lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Kung kaya kasudma, maski air condition, naging maalingahot ang palibot kan Sangguniang Bayan Session Hall. Matapos ang mga binaruhian na pahayag kay ni Consiel Dilumen katakod kan sa iyang privilege speech, mas naging maalingahot pa dahil ang takatahawan kan sa iyang mensahe puminalsok man sa kuryente. Aha. Duda ko, baka dapat imbestigaran yan. Oo. Dapat ko imbestigaran yan. Baka may tuminindog duman sa... Baka may tao naman sa may ano ito, sa fuse box. Sa breaker. Dede, karaw man sana. Kung pag-iisip mo ngayon ng karaw, sarawayon ngayon na. Okay, karaw man lang po. Okay, sige. Ay, nahulang issue, nabilok na naman kasod katakot ka nangyaring regular na session. Josh Magino, thank you, Joshua. Good morning kay Father Dado Haber, dyan po sa Sydney, Australia. Alas 9 na pala dyan, ano? 3 hours ahead pala ang oras sa Australia, ano? Good morning, Padre. Kahampang ko kasahapon si Ma'am Hilda. O Nilda, ha? Nagkahampang ko kasahapon si Ma'am Nilda, no? Nag-discover Father Dado kay ayuda. I-chat mo si Ma'am Nilda. Kahampang ko kasahapon. Nag-distribuer ka ayuda. Salamat po. Good morning sa mga taga NGCP. Yan ha. Father Dado, alas 9 na palang duman sa enda. Sabi ni Padre, nakasabay nga ako sa listahan mo. Iyo po, Padre. Pero may ako nakasabay ka sa lista tabi sa mga sa mga pwedeng ninungan ko. Sarawayon ka nga. Good morning, amigo. Ingat po dyan sa Australia, ha. Alas 9 na pala dyan. Alright. Sige, igwa po maski ugwang mabakalan tempered glass. Tarakip-takipon po supig laglag baga sa cellphone. Natusong ko si Jerry na. O sige, Jomar, dumang ka na lang tabi, Jomar, sa 6 o'clock. Pag-text na lang tabi kang headlines mo, ata. Sorry, na medyo na. Takulong pa ako ki mga kwan. Takulong pa ako ki mga ki mga babasahon. Good morning, tabi. Pakibati sa mga taga-Rapo-Rapo. Binabati ko rin po ang anak kong si Princess ng happy birthday. Morning, Hirit. Tabi kay Benji Dapugi, kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Richelle Capili Asejo, Cora Rialobit, at kay Mamada Esplana and Monte. Ha? Good morning. Happy birthday po kay Papa Buyet. Sige. Good morning, Tabi. Good morning, Tabi Henry M. Pagigirit po sa kuyang agom na si Camille. Happy birthday. Hali kay lalabs niya. Yan, ha. Obserbasyon ko, tabihin, pag rush hour, pag nagkaaga po, 7 a.m., traffic na, dibisilon ang pagluwas, digdi hali sa gapo, lalo naman digdi sa may happy home, kan Washington Drive. Ang pagluwas kan dipisilon, lalo na dyan sa may hali, dyan sa may galang, sa may riles, ano man daw kung igwaki mag-traffic lamang, dipisilon ang pagluwas, tabi. Sana lamang mga driver, tatao kita magtao ki giveaway sa tinampo. Salamat po. Yan, aram mo tamang observation mo. Ano, Washington Drive, matrafiko na. LGBTQ. Okay. Sige. It's Wednesday today. It's Zumba Day. Later, sa mga muya po, mag-Zumba, sir. May libre po sa Floor Activity Center kan Pacific Mall. Sabi ni Ma'am Karina Lanoza Sales. Ay, headed by Karina Sales. Good morning, ma'am. Happy birthday po kay Father Willie Villanueva from Batch 83. Good morning, Father Willie. Happy birthday.
Okay, sige. Good morning sa Tabaco City. Makusugon ang DCGB via WGB. Salamaton po. Good morning. Gari, nakahiling ka na naman kihalabaon. Maniniman na. Good morning kay Madam Melinda Wee, buda sa gabos na mga listeners. Aratabon man nga ni sige kanta, gari man sa naso, nagpatugtog, wara ka pa. Good morning! Alright, okay na tayo. Sige, masunod ang mga bareta, makalipas lang kan mga patalastas. Your birthday has come. I hope you'll have many more days like Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy ka Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy ka. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay al kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga Pulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa tumbanwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa Pulangi na banwaan ta. Gabos na Pulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si FEM ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kung banwa. Si FEM, wala lang iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si FEM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang Pulangi. Serbisyong Imperial, terminan niya tong malalauman. Si FEM Imperial na pagdabaan Pulangi. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 6:14. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw ni Merkules 27, mga tugang kang Nobyembre. Bastos Ordinance o kaya bawal bastos ordinance sa Bakakay Albay ipinagbubusol kan Gender and Development Office na maipasar. Aksyon kan gobyerno probinsyal may kinaraman sa environmental impact kan quarry asin substandard na proyekto sa Albay siniguro ni Acting Governor Glenda Bongao. Bangko Sentral ng Pilipinas nagpatanid sa publiko sa paglakop nin mga peke na kwarta ngunya na para ni ang Kapaskuhan. Chain of command kan Armed Forces of the Philippines mantinidong makusog as inestable apisar kan iwal politika. Senado tinapos ng investigasyon sa pugo sa ibang nasyon. 16 katawo padagos pang nawawara sa pagtiulob kan sarong tourist boat sa Red Sea. Sa nalunin pagninegosyo, importasyonin sira kan Pilipinas aprobado na. Health and iron deficiency nangyari sa panahon na lawas kay puhanin dakol na iron sigon sa mga health experts mga paagi para mapreventaran ini aramon. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal siniguro po ni Albay Acting Governor Glenda Ong Bongao sa Diocese kan Legazpi ang aksyon kan gobyerno probinsyal may kinaraman sa environmental impact kan quarry asin substandard project sa Albay. Matatandaan na nagpaluwas in open appeal asin nagkaigwan ng press conference ang Legazpi Diocese sa panginginot to Bispo Bong Bailon sa pagsabing mas naglalala ang pagbaha sa Albay dahilan kan substandard na infrastructure, misuse kan public funds, dire consequences kan ang controlled quarry operation sa pamitisan kan Bulkan Mayon asin ang problematic road construction sa bilog na probinsya kan Albay. Sa entrevista kan DCGB News, kay sinabi ni Bongao, sayang naan mga pwedeng gibuhon na lakdang para dai mautro ang pagbaha. Isinabay ini sa Comprehensive Rehabilitation Plan sa bagi kan APSEMO Officer in Charge, Engineer Dante Baclao, bagi isumite sa opisina ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. May kinaraman sa proposed measures kan diocese na mag-create nin capable Provincial Mining Regulatory Board na pwedeng mag-regulate kan quarry operators. Sinabi ni Bongao na 2 semana na nakalihis kan magdara siya nin surat kay MGB o nagpadara siya nin surat kay MGB Bicol Regional Director Guillermo Molina Jr. para mag-convene ang Provincial Mining Regulatory Board asin sigurohon ang policy compliance kan gabos na quarry application sa masunod na taon. Bawal bastos sa Bakakay. Sarong ordinansa ay pinagbubusol kan Gender and Development Office na may pasar. Jomar Bien sa report.
ipig bubusol ngunyan kan Gender and Development Office kan bakakay ang sarong ordinansa na mataunin proteksyon sa mga kababaihan. Ini yan pinahayag kang nasabing opisina sa pagsasabi na saro sa advocacy anindang niya na taon iyuan maipasar ang bawal bastos sa bakakay ordinance. Ini ang localized version kang the Safe Space Act o Republic Act 11313 na enot ng naipasar kan taon 2019 sa lado nasyonal kung sa ang naunampitan na law, iyuan na minataunin proteksyon sa mga kababaihan kontra sa mga panghaharas sa mga public places, sa mga traffic na trabahoan, maging sa eskwela na siniba pang mga lugar. Sinabi kan General Development Office kan Bakakay na parte ini kan sa indang kampanya o pagpapartisipar sa 18 aldaw na kampanya to end violence against women na pinunan ka nakalihis na PETSA 25. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Pinatanidan mga tugang kan Bangko Sentral kan Pilipinas ang publiko may kinaraman sa proliferasyon kan mga peke o counterfeit na peso bills mantang paparani ang Kapaskuhan. Sinabi sa DCGB News ni BSP Branch Area Director Alvin Bermido na dapat mantineron kan publiko ang pagiging vigilante asin riparohonin marhay ang peso bills para makalikay na mabiktima kung saan ang counterfeit money minasirkular sa panahon kang holiday season. Katakod kay ni sinabi Bermido na panagos nakipagkoordinar ang BSP sa lokal na law enforcement units para ma-develop ang mga estratehiya asin makapagtaunin giya sa publiko para malikayan ang paglakop kang counterfeit bills. Ngunyan, dahil pa man na rehistrong insidente kaini sa Bicol Region. Sangguniang panlunsod kan Ligao may kahagadan sa Mines and Geosciences Bureau na magkondukta ki inspeksyon sa Ligao, Piodoran Road. Jimmy sa report. Ipasuratan kan Sangguniang Panlungsod Ligao sa pamamayo ni Vice Mayor Rip David and MGB sa lindong ni Regional Director Guillermo Molina na kung pwede inspeksyonon ang mga tinampong Ligao Piodoran Road. Ini sa pagtubod kan mga local official kan syudad kan Ligao may geological problem ni rarom o nasusunadan kan mga tinampo kung kaya sigyan baratak kan mga ini mantangan mga gilid kay ini ipigrarasay pahibaba. Ang katuyuhan kan Sangguniang Panlungsod mahagadan in rekomendasyon an IMGB kung ano mga disenyo o pag-upgrade ang dapat gibuhon pagabot sa mga pag-rehabilitar kan mga tinampong nabanggit. Importante ang basihan hali sa mga analysis kan mga ekspertong ahensya arog kan MGB. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Nagdeklarar po ng failure of election ang Albay Electric Cooperative o ALECO para sa nakatalaan na eleksyon kuta sa District 5 o para sa Albay asin manito. Inanipig anunsyo kan kooperatiba dahilan para dai malawos ang eleksyon sa Nobyembre 30, 2024 dahil sa wara sindani na receiving aplikasyon para sa kandidatura kan kooperatiba o Board of Director kan kooperatiba. Ipinaliwanag kang ALECO na sa ibong kan sa indang espersos na mainformaran asin mainganyar ang mga miyembro konsumidores na magpartisipar wara ni nagpahayag nin interest na magsumiter nin Certificate of Candidacy sagod sa ipinagtala na deadline ka Nobyembre 30. Katakod kay ni pig-abisuhan ang mga konsumidores sa Albay na magantabay sa anunsyo kan ALECO sa pagikan sayang opisyal na Facebook page para i-update at siniba pa na informasyon manungo digdig. Water impounding facility planong ipatugdok sa syudad nin Legazpi. Al Armario sa report.
Sigpaplanohan man sa Legazpi City na magkaigwaman ni water impounding facility. Yan ang saro sa pigamaot man ni Alcalde Alfredo Pido Garbin Jr. as in Liga President Board Member Isiam Ismael na may padugdok sa may area kan Kabangan o kataning na barangay para ma-address ang problema sa baha sa Legazpi City. Manotaran saro ini kang priority project ni the House Speaker Martin Romualdez as in Congressman Saldico kanako Bicol na mangyari sa mga masunod na bulan o taon. Tatawanan ini dagulang budget bago sa nainigibon digdi sa Legazpi kundi sa iba pang mga lugar na problemado sa baha. At least ang Legazpi City sa mga posibleng mabenepisyaran dahil sa maninikan digubosol ni Mayor Garbin as in Liga President Isiam Ismael. Alarmario, DCGB. Lokal na gobyerno kang Legazpi may hatod na pamasko. Ngunya na Desyembre sa 67,000 na pamilya. Aramon daw pang detalye kay Karen Ala. 80,700,000 pesos ang pondong inalukar kan lokal na gobyerno kan Legazpi na siyang inaprubaran man kan sanggol ang panglusod kan Legazpi. Nani makabakal ki mga nasa 4,020 sako kibagas, 67,000 na pear-shaped ham. Bagas dangan ham na ini, andog pamasko kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Nagabos ng gadaing pipili ula 67,000 na pamilya sa syudad kan Legazpi. Ikan sa 60 barangay kan syudad kan Legazpi. Kung sa intig turulong kilo kibagas na may ham, ang ipigsabing pamasko ka ini. Dahil parti man ini kan relief operation kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Ang payudang ini, nakatalaan itaungon niya na maabot na Disyembre. Nagadai pang pigtaram ang sanggunian. Anong eksaktong aldaw sa Disyembre ini? Distribuer sa gabos na pamilya sa syudad. Aran Ala with Boy, DCTV News. Mientras tanto, mga tugang iba pang istorya, hali po dyan sa luwas, kasabay si Joshua Bino. Legazpi PNP handa na sa pagbantiner nin Pasi Orden, ngunya na paabot na Kapaskuhan. Kuya po ang report. Handa na ang Legazpi City PNP sa pagmantenir kan na Pasi-Orden ngunya na holiday season, partikular na ang paabot sa Kapaskuhan. Ini ang siniguro ni Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang tagapagtaram at yung Chief Investigator kana sabi ng Hipatura. Theft and robbery ang saro sa tututukan na bantayan kan mga kapulisan dahil ta ini ang permi man na nangyayari din sa syudad ng Legazpi pakot sa nasa aldaw ni na mga holiday season. Ipapawagas ang mga kapulisan sa palibot tangan ng mamatian na visibility kan mga ini sa manlain na lugar digdi sa syudad kan Legazpi. Uni ang tingog ni Panya. In preparation po sa nagdadanadang kong Christmas, padagos pa mangyari yung maintain yung ginigibo kang police. Kaya lang, mas pang papakusugon lalo na itong intelligence para maiwasan itong mga theft and robbery na possible na kadaklan o yun naging nagdadakol na crime dito sa Legazpi. Tingog ni Police Executive Master Sergeant Carlos Panya. Dagdag na baraka, Joshua Bino, DCGB. Mga tugang nangapudan po sa Senador Bongo sa Department of Health na investigaran ang pinag-aaligar na pagkutong sa Health Emergency Allowance o HEA na dapat sa mga health workers. Matapos ang pirang bulan na pangulit ni Bo o ni Senador Bongo para mabayadan ang HEA o Health Emergency Allowance ang mga health workers na inot na dapat na taon na kanuminaging pandemya. Maugman nakuta ang senador dahil padagos ang pag-release kang DBM nin pondo para mabayadan ang pig-apod niya na mga bayani ng pandemya. Pero nagkigsigo kan mabulgar sa pagdangog kasuhapon sa Senate Committee on Health na may mga reklamong daig nakukua o kaya igwa ki mga nagkukuanin cut o kickback na mga lokal na opisyal imbes na itao nin bilog ang kwarta sa mga nagitios na mga health workers. Nagkapera sa mga naresibi na reklamo
kan Department of Health iyo ang pagkaltas nin sagod 20,000 pesos sa heya nin sarong health worker asin wara man nin maginibo ang mga health workers para kundi ako na sana ang siring na pagay na pagkaltas kung hain ipinagbabawal man ini. Sigon sa sinabi ni Senador Bongo na dapat aksyonan ini asin investigaran para mapanagot ang sisay man na nagkikickback sa kwartang sakripisyohan kan mga may higos na mga health workers. Nangapunan ang senador sa mga leader kan lokal na gobyerno na isumbong asin dai magtugot na mangyari ang sinabi ng pang-aabuso. Pangapunan niya sa mga beneficiaryo kang heya na dai matakot na magsumbong asin magreklamo sa Department of Health. Pero ang taonang dai natawan milyon-milyon na sa mga health workers ang hababang delay asin ang delay na ini na may taong heya. Nagtaumanin paulit-ulit na pagpagiromdom ang senador sa Department of Health asin Department of Budget and Management na siguraduhon na may taong heya sa lalong madaling panahon. Mantinidong bilog asin pusog ang chain of command kan Armed Forces of the Philippines o AFP apisar kan sirintikan sa politika kan halangkaw na opisyal kang nasyon. Sigon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na sa katunayan nakatutok sina sa external defense para isulong asin idepensa ang soberanya kan Pilipinas. Inibasi man sa tugon AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. sa Puwersa Armadas kang nasyon na daay malibong asin daay magpa-apekto sa ribokang politika na kinakaatubang kang nasyon. Tanawan nindo ng Trinidad ang mga napagpapawagas nin misinformation asin disinformation kontra sa AFP asin tanawan nindo na daay sinda matatanyog kan mga ini. Opisyal nang tinapos kan Senado ang saindang investigasyon sa illegal na operasyon kan Philippine Offshore Gaming Operator Supogo sa Tarlac asin Pampanga asin may koneksyon digdi si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Uminabot sa 16 ang ginibong pagdangog bago magdesisyon si Senador Risa Hontiveros, Chair kan Senate Committee on Women, natapuso na ang investigasyon sa Pugo kaiban sa mga nabuting kayan sa pagdangog. An uminabot haros 2 taon iyo ang large-scale scamming, corruption, kidnapping, torture, prostitution asin human trafficking. Sinabi ni Hontiveros na nabulgar sa komite ang tunay na pagkatao ni Gu Huaping na sarong Chinese national na nagtago sa identity nin sarong Pilipino asin naghakot nin yaman asin guminibo nin krimen kontra sa tunay na Filipino. Sinabi ni Hontiveros na bahala ng korte sa magiging kapalada ni Go kaibahan sa mga inabuso ni Go, iyan birth certificate, registration, immigration procedures, passport asin visa application, pagtindog ni negosyo sa pangaran kan kumpanya, bank secrecy asin ang pribilehiyong magpartisipar asin mailihir sa eleksyon. Bareta, mga tugang sa lado nasyonal na iba pa, makalipas lang kan mga patalasta. GB News Express. GB News Express. Alas 6:31 po, Ninaga. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan.
Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga lulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Sa Pedro na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na ligas penyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na ligas penyo. Ligas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ligas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Kito, digdig sa puso ko, adaba kong segundo distrito. Kaito pa permin ang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso ang benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, sikon si JP Lee, handang magserbi kon si JP Lee. Dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Kon si JP Lee, handang magserbi. Kon si JP Lee, handang magserbi. Nay, ibang klase ka talaga magmahal.
lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaan ni Polanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Polanggi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Polanggi, kay mayor nonoy kap. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga darakulang bareta sa lado nasyonal, kinumpirmar po kan sarong dating opisyal kan Department of Education ang pananaon ni Vice President Sara Duterte nin kwarta sa mga pili na opisyal kan ahensya sa pagdangog kan House Committee on Good Government and Public Accountability. Kanakaaging aldaw, hinapot ni Party List Representative Jude Asidre si dating DepEd Special Disbursing Officer Edward Fajarda na may kinaraman sa pananaonin envelope na may laog na kwarta sa opisyal kanahensya. Inako ni Fajarda na sinugo siya nahagadon ang bank account kan mga superintendent kan DepEd, pero sinabi kay ni nabako gabos na superintendent tinawan ang kwarta pigasabing hali sa Vice Presidente. Tinawanin doon ni Asidre na bako regular ang sistemang ini asin ipinunto ang kawaranin magkanigong dokumentasyon asin regulasyon. Sa nakalis na mga hearing kan komite, inako ni dating Undersecretary Gloria Mercado, Chief Accountant Rona Catalan, dating Bids and Awards Committee Chairperson Reste Osias, asin dating Undersecretary and Vice President Spokesperson Michael Pua na nakaresibinin sobre na may laman na kwarta hali kay Duterte. Pag-investigaran man kan committee ang sala na paggastos ni Duterte kan sayang confidential funds na may kabilugan na 612.5 million pesos. Kada probinsya na pinagbibisita ni dating Senador Bam Aquino, dakol ang nagpapaabot din pasasalamat sa pagsulong niya ninlay may kinaraman sa libreng kolehiyo sa Senado. Sa pagbisita ni Aquino sa Naga City, dakol na mga magurang ang nagpasalamat dahil pagkatapos kan sa indang mga aki sa kolehiyo sa tabang kan lay na isinulong kayo sa Senado kan mga nakaaging mga taon. May pagkakataon pa na habang nasa eroplano si Aquino, asin
ang sarong flight attendant ang nagabot sa iyanin papel na may mensahin pasasalamat. Sigon sa sarong flight attendant, saro siya sa mga beneficiaryo kan lay may kinaraman sa libreng kolehiyo na naging dalan para makalaog ini sa airline industry. Sabay digdi na natabangan ni Senador Bam ang sarong magurang na si Nanay Alona na nakatapos ang aki sa dahilan sa lay na libreng kolehiyo. Pahayag ni Nanay Alona, nakalaog ang sayang aki sa trabaho para matususan ang pag-adal. Alagad, dahil kay ni kinaya ang sa iyang salod. Dahilan sa libreng kolehiyo, saroy ni sa paagi tanganing makatapos siya ng kursong accountancy. Ang sayang aki, nasangon yan, may trabaho na, asi nagkakatabang na sa pangaipukan sa indang pamilya. Matatandaan na nakalaog si Senator Bam Aquino sa Magic 12 kan survey na ginibo kan Tangere Agency para sa 2025 senatorial elections. Nasa ika-10 hanggang ika-12 pwesto sa Aquino sa survey na ginibo kang Nobyembre 6 hanggang 9. Apera sa Tangere, nasa top 12 man ini sa survey kan Pulse Asia as in Social Weather Station. Mga kalye surveys as in mga survey na may kinaraman sa mga kahubinisan as in mga estudyante. Nakahanda mga tugang ang Puwersas Armadas kan Pilipinas na makipagtabangan in kaso paapod anduan nindang active officers sa pigigibong investigasyon kan House Quad Committee may kinaraman sa confidential funds ni BP Sara Duterte. Sa ginibong press briefing sa Campo Aguinaldo, sinabi ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla nanda sindang magsunod in kaso ipaapod si Colonel Dennis Nolasco as in Colonel Raymond Lachica, ang duwang koronel na naglataw na pinangaranan sa ginibong House Committee on Good Government and Public Accountability may kinaraman sa issue kan confidential fund ni BP Duterte. Kinumpirma naman ni Padilla na si Nolasco as in Lachica pareho nakadestino sa Vice Presidential Security and Protection Group. Apera digdi, dahil managtaonin kadagdagan na impormasyon ng AFP, may kinaraman sa duwang soldados dahil padagos man ang pigigibong investigasyon sa isyo kan Kamara de Representantes. Bareta ngunyan mga tugang sa luwas kan Pilipinas, padagos pa ang paghahanap kan mga autoridad sa 16 na individual kay bahan ang 12 na foreign nationals matapos magtiulob ang piglunada nindang tourist boat sa baybayon kang Red Sea sa Egypt. Base sa initial na investigasyon, ang yateng Sea Story may lunad na 44 katao kung sa 31 digdi ang mga turista mantang ang natatadang numero mga crew na nagkukondukta nin multi-day driving trip. Bago ang insidente, tinamaan ng dakulang ukol ang nasabing lunadang pandagat na naging dahilan para magtiulob ini sa katahawan kang Red Sea haran sa syudad kan Marsa Alam. Sangunyan, 28 sa 48 na individual ang nailigtas sa sintulos na na-rescue kan mga otoridad para darahon sa ospital para makaresibin in first aid. Mientras na padagos man napigahanap ang 16 na iba pa kay bahan ang mga lunad ka nagtiulob na barko. Business News. Business News. Ipinahayag mga tugang kan Department of Agriculture kan Martes na ang plano na pag-import nin sobra sa 8,000 metriko tonelada nin frozen small pelagic fish. Iyo ang aprobado na. Sigon sa Department of Agriculture, inaprobara ni Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. ang kadagdagan na impormasyon kan 8.280 metriko tonelada kan frozen fish arog kan round scad as in mackerel. Sinabi pa kan DA na ang desisyon na magtugot na nin kadagdagan na importasyon iyo ang napagdesisyonan matapos ang pagtiripon kang National Fisheries and Aquatic Resources and Management Council. Sigon sa ahensya, 28 metriko tonelada nin kadagdagan na approved fish import volume ang itatagama para sa kadiwa ng Pangulo.
Health news, mga tugang, may kinaraman sa iron deficiency na nangyari daw sa lawas ng tao para as aramon kung paano ini mapreventaran o kaya para maiwasan ang dakol na iron sigon sa health experts mga paagi para ini mapreventaran. Detalye po kang istorya kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. An iron deficiency nangyayari ng GAD kapag ang requirements para sa iron nagitaas durante kan rapid periods of growth and development sigon sa mga eksperto sa salud sa kinaban. Sigon sa World Health Organization o WHO, na nangyayari durante kan early childhood, adolescence, and pregnancy. Pero pwede magkirara ining mangyari sa iba pang kaptang kampuhay. Dagdag pa ka mga health experts na dapat magkaigwa nin well-balanced diet na composed nin iron-rich foods, kaibanan ang regular na check-ups tanganing mapreventaran ang iron deficiency. Health News from News Base, Mardela, Jaiba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, nasa linya po o kaya na may ang report sa kamugtakan kampanahon kay ba si Jaime Bordales. Marhina aga sa mga paraan tabay para po sa update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. So sa nganyan, klarado pa man na laog ka na sa tuyang area of responsibility. So wala pa man kitang namomonitor na LPA o bagyo sa laog kang par, pero may cloud cluster digdi sa Mindanao, so parte ini kang intertropical convergence zone na yung nga ni ang nakaka-apektar dyan sa Mindanao mantang sa northeast monsoon, apektado man ining northern Luzon. So digdi sa Kabikulan, lauman niya to na mga birigla ang pag-uran, kung minsan may kaibang pagkikilat asin pagtaguldol. Pero day man niya to yan piglalauman na mahaloy, asin day man na piglalauman na makusog. So sa bilog na maghapon, iyo iyan ang magiging panahon ta. Kaya duman sa mga kababayan ta magpasiguro po kita kay payong pagkamaluwas kita dahil sa bilog na maghapon, posible itong mga birigla ang pag-uran. So sa ngunyan, wala man kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop kang Kabikulan. Lauman sana ang banayad sagkod sa moderatong pag-upulkan na sa tuyang kadagatan. Asin sa tuyang temperatura sa masunod na 24 oras, pinakahababa na sa 24. Asin pinakahalang pa posibleng umabot sundong 32 degrees Celsius. So ilang po muna tabi ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ali po digdi sa Pag-asa DOS ni Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat matay na aga. Mga tugang, iyan po ang mga bareta. Hali po sa News Base kan DCGB, sinurat ni the News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran at sin Angel Mustasa. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sendong na dangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito.
Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiservisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini. Tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Spice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa crispy chicken fillet meal at crispy chicken fillet ala king meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi
Cabredo. Tunay na progresibo ang tercer distrito. Pilit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pilit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pilit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pilit na, ilabas mo. Ang San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Basta Morning, Henry M. Pangyayari sa Maabaka, alas 7 na. Joshua? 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 Uy! Joshua? Away naman daw ng lalaki ni O. Hindi naman daw sumino sa lalaki naman na naman na. In the morning. Alas 7 na, Noy. Tomorrow again. Tomorrow? Opo. Sige. Ano ko tayan? Ha? Ano yan barangay? Opo. Totoo ini. Dako lang bareta ini. Atak na. Sarong trabahante sa barangay, may sungay? Opo. Naghalabaan sungay? Opo. Abangan nila sa aga. Correct. Bata day kang ipanglagadi. Kay puan kang kigari surgeon o ano? Pangkat baga sa sungay? Oho. Ang pigigibo dyan kan, sulagadi sa bakal. Lagani sa bakal. Gurado na kalaba. Alaba na. Alaba na? Opo. Salbatan ng opisyalan. Hindi ko pala sa'yo mo na to detalye kang suutong saro na persona na habang nagtatrabaho siya nang may nakabantay na chicks. Iyo pala. Iyo pala na no. Pero when mo ta, ito kung sa'yo mo tayo, investigaran mo. Opo. Ipadara mo sa quad committee. Like Guardian Angel. Baka nakaresibi man siya kay sobre. O sige. Alas 7 na. Mga tugang at mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga helang po nadrayan kan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tangani pong magmangatay, kay puan mga tugang nasabayan po nin Silimarin Capsule Oral daw. Ang Silimarin kang liver aid, saro po yan na antioxidant, as in hali po yan sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin, mga tugang kang liver aid, nagapagdataw po yan ni proteksyon. So lalo na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom mo dahil. Mas maray po mga tugang na isabay ang liver aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-liver aid na! Para po mga tugang sa baskog na atay. Ano pa? Alas 7 na naman. Bilis-bilis ng oras.
Salamat po mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Thank you po for making us number one. Thank you. Tabi Sendo Gabos. Mabuhay. Bareta alas 7 susunod na. Goodbye. Maraynaga. God is good all the time. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami